Ila inequnassussai. Ammaalaariarlunga. Aana. Oj, inuusaq qitittartoq. Illunnguara nuanneq. Soorlu amigaateqartoq. Nuannarisakka amigaataapput, qajortaaniarpunga. Uattut ittunik qiortaalerpit? Aluunissarupsi. Suu, nuannarisakka nissiaqqat. Uu, nuannerunaq. Qaa, qaa. Qaa, qiortaateqatiginiannga. Qaa, kisianni sivikitsumik ulapikkama. Ingiarlutit. Ak. Uu. Qiutissanngunnimmi. Aa, aaku. Tali qiortoorpara. Aa! Hihihi. Asuliuna. Huu, tuuppaqaanga. Hihihi. Imaallaat nissaqqamik qinngasaarivunga. Nissaraagaluaruit qanoq qinngasaarillarpit? Uaniippoq aamma qiortagassat. Nooqivutit. Taamaartikkakkit. Upsi, qinngasaalaarikkinuna. Nissaraavisut qinngasaarisartut. Aajuku. Aajuku. Qinngasaarilluunniit. Nuannivataalluunniit. Nissaruuksi ilagalutit tusassaaleqinanngeqaaq. Aamma illit aliikkutaavutit qinngasaarlugu. Qiortakkakka naammassisariaqarpakka. Arraa, aamma uanga amarsartariaqarpunga. Qaa, marseri, marseri. Qingasariaqarpunga. Aana. Oj, apummi inuusaliaq. Juulimaammukartariaqarpunga. Aluu, Juulimaaq. Aluu, Nissiarnersi, takusinnaasatut ulapippunga. Pinnguarpassuit suliaralugit. Niviarsiaqaq Vikimik atilik naalattorujussuuvoq. Aap. Juulliaqqamut tunisariaqarparput. Aap, aap. Maaniippoq Ingi angakkuagarujussuaq. Tunitassaniippullu meeqqat naalattut tunissutissaat. Juulimaaq Viki assigineqanngitsumik tunissavarput. Aana atuagaq nutaanngitsorujussuaq. Taannalu atuagaq atorlugu meeqqat tamaviisa takusinnaavakka. Niviarsiaq Viki takoriartigu. Inequnangaarami takusinnaavara naalattorujussuuvoq, tunissummik immikkuullarsimik tunisariaqarparput. Juulimaaq ilumoorput. Viki pissaa marluulluta sangajumaarparput. Nissiaraq Upsi ataaseq oqaatigilaassavara, pingaarutilik paasisariaqarpara ameeqqat kikkut naalassimanersut kikkullu naalanngissimanersut. Ullut tamaasa meeqqat marsartarput. Aap. Naalattorpassuupput, kisianni aamma naalagittoqarpoq. Taamaarpatit kikkut naalannersut, kikkullu naalannginnersut, Vikitut naalattut tunissutissaat amerlanerujumaarput, naalanngitsullu ikinnerujumaarput. Meeqqat tamaasa marserumaarpakka. Suliakka nangeqqittariaqarpakka. Uanga aamma marseqqittariaqarpunga. Ho, ho, ho. Nissiaraq Upsi, bye bye. Aa, ilua. Aluu. Aluu, Nissiaraq Upsi. Meeqqanik una marserniarlunga aqqusaarikkit. Uanga una qiiasunga. Aneernianngilanga, paasisinnaavakkit. Uanga Nissi nunaanneerama qiianeq ajorpunga. Atuakkanik atuannassaanga. Uanga ingerlasariaqarpunga marsigassarsuarnik. Qaa, qaa, marserniarit. Bye. Ukorsinnguina ammassariaqarpugut. Massakkut annia ammassavarput. Oj, kaavittartoq. Juulimaamut allattariaqarpugut, kissaateqarpunga. Naaguna. Aap. Juulimaamut allappoq. Allatai takorusunnat. Usimaannaajuna Nissaruk Upseqartoq. Nissaruk Upsi. Hallo. Aggersarimma. Haluu, Nissara Upsi. Kissaateqarusullunga una juullimut. Tassa juulimut allattaraqassaatit. Aa. Tassa juulimut allattunga. Aa. Uagut Nissiaqqallu kissaatitit sanassavagut. Taava juulliaqqami juulimaap orpiup ataanut ilissavai. Taava allattuiniarsinga. Aa. Tassa naammassanngunarput. Uu. Ak. Juulimaaq ulapinnerunarpoq. Ak, igalaakkut milorutiinnassavat. Naaguna. Imak pisarpaat. Uanga milorutissannginnakku. Miloriussat takoriaruk. Qaammarsimavoq sooruna? Juulimaap takusinnaalissavaa. Taava aassavaa. Imaallaat kissaatikka juulimaaq tigussavai. Suut ilumoorputit, orpiup ataanut iliumaarput. Juulliliiverpormi. Suut ilumoorputit. Juulliliivippoq. Taamaammat ingerlasariaqarpunga. Aap, bye. Uanga ulapittariaqarpunga. Aap, bye. Aamma juulimaaq nulia ilittoorpoq. Allatut ajornaqaaq. Vikimita suleqiva? Assa kusanaq. Usammasariaqarpunga. Aana. Oi, nanequtit. Maria. Maria, ammaanniarpara. Naa. Aamma ammarfigituppoq. Arraannguaq annerpit? Naa, anninngilanga. Iserfigisariaqarpakka. Iserniarit. Nissiaroq Upsi. Haluu, Nissiaroq Upsi. Haluu, takutitassaqarpunga tammartissavassi. Maria, uninngaannaarit. Tasiussaagut. Ajunngilaq, tassiorusukkussi. Uteqqikkumaarpusi uanga ulapissigama. Piareerpisi? Sumiittugununa? Sunaana? Haluukkut, Nissi Maanulia tapajuppaasi. Nissi Maanulia. Kaagali ilittoravit? Suu, kisianni aajuku ajunngitsortai. Qamunga kaagisoriarniaritsi. Nuliata kaagaliata mamarunat. Aa, misilinniarsigit. Oj, mamaq. Oj, mamaq. Ulapilaarama manna misissorniarsiuk uanga ingerlalerama. Bye. Aa, bye. Qaa misissortigut. Oj, sukkussaagumita. Oj, sukku. Takuuk, inuarpassuit. Oj. Una suna? Qajasartarput. Ila torrapajuk. Aamma aajuna takuuk illit. Aamma aajuku. Aamma aajuku pisoqaluit. Aamma aajuna illuurujuurujuk. Takuuk illorujussuit. Isakkuarpakka illorujussuulluni kisianni iluanukarluni mikilluni. Aa, aamma aajuku piniartut. Aajuna aallaasersartoq. Aajuna paami qajaasartoq. Sunaagooq takusimagaat? Nuisasoqi. Aamma aajuna takuuk uumasoq. Oo. Unaisi. Aa, aamma aajuna. Aamma aajuku illortallit. Aamma aajuna. Suunersua. Nalunngilara suunersua. Suunersua immaqa. Aamma uku ugguuna aaqqartittarpaat. Ippasinaarlutik. Ugguuna aaqqartittarlutik. Ikkukkassu. Aalisakka. Biileqarnerluni. Biileqarnerluni. Ajuartarfik. Oj, aamma aajuku nutaanngitsut. Una alussaatigisimavoq. Aana angutoq. Immaqa una arnaq. Immaqa. Aajuku aamma. Una angutiusimassaaq una. Una niviarsiaraasimassaaq. Aana ulu. Unu. Ulu. Ulu. Suu. Aamma aana suupik. Aana puugutaq. Taasarpaat qulleq. Kuusti. Aamma aajuku sapiit. Oj. Una kigutiunngikkuni. Kigutiusimassaaq. Aallaqqaammut sapaannaq tuugamik sanaaq. Suna tamaat sananeqarnikuupput? Oqalussuillu. Ikkuussooq. Immaqa utertariaqarpugut. Qaa ila uterniarta. Ilaannuannu. Illuaqqaarma Mikki. Aamma inuunin. Aamma umiatsiat angilaartut. Aamma qajaq. Qajaq. Aamma sanaat. Aamma piniartut. Nuanneqaluaannarpoq. Sorujuk. Nussioroorujuk. Aamma nussioroorujuk. Ilarnunga. Aamma ilarnunga. Illakasuna ammuuniarit. Aap, massakkut TV ammassavarput. Aana. Oj, aneerussivik. Iluani nuunooraq. Uanga qajaasaarniarpunga. Aluu. Aluu, Nisiarupsi, tupatseqqaarma. Pisaqartippakkit. Sumi pisaqartikkimma? Aajuna. Kipilinnginnerussagavit uannik pissat. Nisiarupsi. Tuulleriarpat nisiaqqat tamatta aallassagatta. Imaallaat kipileraagama tigusassavara. Puiussanngerluinnarparma. Nisiarupsi puiornavianngilara. Amiillit pissaqartippakkit. Aa, kusanagaarami. Qujanarujussuaq. Illillu eqqaagaagama ikittarumaarpat. Ilaanarujussuaq ikittaqattaartassagunarpara. Aamma anorlertunngortittarpara. Imaasuit. Wow, sanallaqqittutit. Sanarinngilara pisigakkimuna. Pisigakkit sunaagami nissara alla. Naamik, pisigakkit pisillutit. Pisillunga. Naamik. Qanoq nassuiaassavara? Nassuqarami. Naa, nassuit. Ajunngilarmi sanaakkakkit. Sallusartut poortugassaat ikilisarput. Ikilisissavakka. Asuliuna. Uangamiuna aamma asulertunga. Nisiarupsi kipissaanga. Uanga aamma kipissaanga. Eqisinnaanngilarma. Nisiaruna. Nisiarupsi. Nisiarupsi. Nisiaqqat toqusaannginnamik. Nisiaraasugununa tupinnalaartuusugut. Taamaappasippoq. Nisiaratinnguara uumeeqanngitsunnguaq qulleeraannguani tigullugu. Arparpartippaa anoori. Ilumut. Ingerlatereeqarpunga juulli qallermat ulapikkatta. Aap, paarilluarumaarpara. Aap, aamma uanga paarilluarumaarpara.